Malaria Department pen Chephongsajir Diphu along dengue aphuthak cherok asai kedengpon. Kangbo det amani pers puthot kachelong thu. Kardom birta life penili birta thanbang phi sami sehenati mupi non birta angton pen arjupanik tha. Jakhong inquiry arni Malaria Department pen patirpi ponsi Chephongsajir Diphu along dengue akeso pen kachingrai thekji aphan cherok amai dengpon. Bangso long obet killing lapen hemchandra teronatum pensi bangso dengue akeso pen kachingrai nangji abidi sore lapen dengue chiti maphan kopuson si ki pavirji malam the kachetong duna radatum aphan than paklarpon daldali pen berda life perangke abraham ti sorry por lagi itu awareness meeting kita thang account itu klempon bom lo si award wise kan itu mesong klempon bom lo pachirok tok ifan dengue aphuthak kachini peme thekji aphan lapen athema dengue lake medical akam pudat kadi lake kaddo kawe muni datum si wangwe pute dengue kentu control ne athema lake community long si ke klang apot si lake kilo kaddo kawe wang pet pete itu control ne Kunana radim no penila ami tumi awareness pada dang cherok to mai pada dang ini si barita do lapen atumi sidlabari lapen ini da Chephongsajir lo padolo lapen lason thak si akaprek dim ta uditu kempon bom lo tante la bangso kis adengu kisuang thekop pilala kisuang theke moheta pachini lo ipu sopigi lapen itu hang da sopigi lapen mega home hayuita suji lapen so uan lo pute asu hayui banta pede asu abi jangi lason thak si anukan laga do pen sita abi bang deji pini medical department na hinpen tang nilitu Chephongsajir arong lason awareness program nangi dike lang litu phan churuk pikhang lo especially obet killing nilijir ko phan athema dak nilitu arong already bang trok positive long si bang hini bang kenon kesu chelang pen milo setan menon bang ke treatment en bomla kasi dak nilitu arong more than 84 houses do aro don tharu si lekai kasi non adon tin sitame non laso kesu kachiun chithe deji phan non apor chit lo alang litum non dak bangso awareness program nangi bike sining jethelo non laso awareness program nang bipen abang putin adon tin mekar sarmar kibi kiti sarpi sarpu kadok stame alang litum non dak ke than te kang teng pen chirok tok pen chiri pen dur pen abang so kesu pen chepayok kon thekku kusi ning jepat hekon Patumi Jakhong inquiry Chephongsajir Diphu Medical College and Hospital along Songja Intipu abangpu mani per Chepangbo det pen puthot gonta isiapi ning kemia bangpu pen kachelong thu bangsolam kachitonglong pobalam thelaki Songja Intipu inut West Karbianglong Hamrenasor Ladakh Diphu Medical College and Hospital along Ahemasora phan sekelangahut kijunalang kachonamdamji purakedamahut koson penloni ajep pen mani per chipaklo phitlo laso phi inora bang phula so mani per theklong lo bonta humhai he ong amatsi adungge do atuma phan si pahumlo par sarlo mena cheng pen theklong si hamrena sor puchini dera phi birda life apharang ki aphan hang pen mani per sahem pu aphan reach paduksi chetong pen kachipang bodet amani per sariding pacheli thulo nonalang litum lamthe arjupon sina daldali pen birda life apharang ki abraham ti sorry por di silong pakai man ni tak apa hidup lepas lah aku belum mati tak apa sih lah silaku lah baik itu tempat dulu tengok dapat langsung ke dulu pas lah long lah nang limen tak lah penang wirong sekali dapat limen ke sendeng wirong ke laporan seperti ini kenon dak ke wang bantai kosong nang lagi kalau tak pakai lah ada motor kan cewa jadi mana deh motor kan cewa mana kan dan saya mau pernah terjadi dari mana dan nama dia itu masuk pas dan kemudian mana itu lo nih sang tiga
Nang libang ko daga sor nang libang orang kata so nang libang parcel. Pinya Birta, Lapuan Sington Pon Iglo, Laing Bomta, Birta Life.